Swastiastu, nama saya Gusti Ayu Trisna, saya dari Belah Batu. Pekerjaan saya sebagai pedagang. Mengenal Dewan Tari sejak setahun yang lalu. Dan keluhan saya sebelum pakai Dewan Tari, gatal-gatal, luka, terus anak batuk pilek. Setelah saya urut dengan minyak Dewan Tari, ya lumayan, luka saya jadi kering. Terus batuk pilek anak saya lumayan jadi lebih membaik, gitu kayak sesak. Anak saya sesak, perasa saya urut tiap habis mandi, setiap urut sembuh sejak pakai Dewan Tari. Pokoknya Dewan Tari memang top. Terima kasih untuk minyak Dewan Tari, semoga selalu sukses.